Hola, ¿cómo están? Comenzamos una nueva temporada de Vivencia con Dios, Biografías. Hallo, wie geht es euch? Wir beginnen eine neue Zeit der Erlebnisse mit Gott, Biografien. Vamos a estar narrando la vida de hombres y mujeres de Dios que transformaron los tiempos y sus vidas y la vida de los que estaban a su alrededor. Und wir werden Biografien, die Geschichte verschiedener Männer und Frauen Gottes wiedergeben und erzählen, die zu seiner Zeit in der Gesellschaft gewirkt haben, in ihre Freunde, in sich selber auch. Vidas que nos van a inspirar en la fe. Das sind Biografien von Menschen, die uns in unserem Glauben inspirieren werden. Así que ¿estamos listos para esta nueva temporada? Sind wir bereit für diese neue Zeit? ¡Vamos! Dann auf geht's! Y comenzando esta nueva temporada, Und wir beginnen diese neue Saison, diese neue Zeit. vamos a hablar sobre la biografía, vamos a narrar la vida de George Müller. Wir werden uns mit dem Leben, mit der Biografie von George Müller befassen. Y George Müller tiene muchas cosas escritas, registradas. Und George Müller hat sehr viele Sachen aufgeschrieben und uns zurückgelassen. Sí, él escribió un diario Hat ein Tagebuch geführt. y escribió su autobiografía también. Und hat auch sein eigenes Leben, seine eigene Biografie niedergeschrieben. Y en su diario están registradas Und in seinem Tagebuch 1,5 millones de oraciones contestadas. sind 1,5 Millionen erhörte Gebete aufgezeichnet. Nosotros tenemos los libros Wir haben die Bücher y zu son 2 Hause. libros así. Es sind 2 Bücher, die so dick sind. Y 1,5 millones de oraciones contestadas. 1,5 Millionen erhörte Gebete. Y nosotros nos alegramos tanto cuando tenemos una oración contestada. Und wir freuen uns so sehr, wenn Gott ein Gebet von uns erhört. Ok, vamos entonces con George Müller. Also legen wir los mit George Müller. A ver si me sale. George Müller nació en Kroppenstedt, George Müller ist in Kloppenstedt geboren, en el reino de Prusia en ese tiempo, im Königreich Preußens damals. el 27 de septiembre de 1805. Wann? Am 27. September 1805. Así que imagínense, hace mucho tiempo. Also schon vor einer Weile. El padre de George Müller era recaudador de impuestos. Der Vater von George Müller war Steuereintreiber. George Müller desde chiquito ya él escribe que él caía en muchos pecados. Und George Müller schreibt selbst, dass er schon seit klein auf sehr viele Sünden begangen ist. ¿Sí? Antes de cumplir los 10 años, Bevor er 10 Jahre alt wurde, robaba el dinero que el padre recaudaba. Imagínense. Hat er das Geld gestohlen, was sein Vater von den Steuern gesammelt hatte. Cuando tenía él 11 años, Als er 11 Jahre alt war, su padre lo envió a Halberstadt, hat sein Vater ihn nach Halberstadt ¿sí? geschickt. para que estudie allí en la escuela. Dort sollte er an der Uni studieren. ¿Ya? El padre de George, Sein Vater, also George Vaters, ¿sí? quería que él se convirtiera en sacerdote. wollte, dass er zum Priester wird. O sea, no para que sirviera al Señor, Aber nicht, damit der Gott dient, sino para que tuviera una vida cómoda y tranquila. sondern damit er ein bequemes Leben führen kann. Ok, la madre de George murió repentinamente cuando él tenía 14 años. Georges Mutter starb ganz plötzlich, als George 14 Jahre alt war. Aquella noche que la madre murió, él estuvo jugando cartas hasta las 2 de la madrugada. An dem Tag, an dem Abend, wo die Mutter von George gestorben ist, spielte George Karten bis 2 Uhr morgens. Y al día siguiente se fue a la taberna. Und am nächsten Tag ging er auch zur Taverne. Su muerte, la muerte de la madre, dice que a él no le causó ninguna impresión, solamente empeoró su estado. Und der Tod der Mutter hat keinen Eindruck auf ihn gemacht, sondern sein Zustand verschlimmerte sich einfach. Ok, George Müller se confirmó en la iglesia, George Müller hat dann die Konfirmation gemacht, pero mintió al sacerdote aber er hat den Priester angelogen, en lugar de estar confesando sus pecados, ¿no? anstatt seine Sünden zu beichten. Entonces, en este estado, sin oración, sin fe, sin arrepentimiento, Und in diesem Zustand, also ohne Gebet, ohne Reue, ohne Glauben,
fue confirmado y tomó la Santa Cena, él dice, ¿no? Hat er dann die Konfirmation, dann hat er das Abendmahl genommen. Ok, su padre después le consiguió una plaza en la escuela cerca de Magdeburg. Sein Vater hat sich also weiterhin um ihn gekümmert und ihm einen Platz in einer Schule in der Nähe von Magdeburg. Sí, está cerca de Berlín, Magdeburg. Also nicht so weit weg von Berlin. Y él pensó que si se alejaba de sus compañeros, viviría diferente. Und der Vater dachte, okay, wenn ich jetzt meinen Sohn weit weg von seinen Altersgenossen schicke, dann wird er sich anders verhalten. Pero se volvió más ocioso. Aber er lebte weiter in Sünden. Sí, o sea, ocioso es que vago. Se volvió más vago. Er war dann fauler, hat nichts gemacht. ¿Sí? Y seguía con las suyas, ¿no? Seguía mintiendo y todo lo que él hacía. Und er hat weiterhin gelogen. Also er lebte halt wie immer. Robó dinero. Er hat weiterhin Geld gestohlen. Estafó. Er hat betrogen. Sí, esto es muy gracioso, esta historia, porque dice que él se escapó y se fue un viaje, una aventura. Und diese Geschichte ist schon lustig. Er schreibt, dass er abgehauen ist. Er hat so sein Abenteuer erlebt. Y se metió en un hotel y vivió como rico. Und er ist in ein Hotel reingegangen und er lebte so, als wäre er reich. Pero no tenía dinero. Obwohl er gar kein Geld hatte. Y ahí es donde lo atraparon. Und dort wurde er dann erwischt und gefangen genommen. Y cuando él tenía 16 años fue a la cárcel. So dass er mit 16 schon im Gefängnis war. Y estuvo un año en la cárcel. Ein ganzes Jahr war er im Gefängnis. Hasta que el padre vino y, pagó todos los daños, ¿no? Bis der Vater dann kam und dann alle Schaden bezahlt. Y el padre le dio una paliza de aquella. Und danach wurde er richtig schön verprügelt vom Vater. Y se lo llevó a su casa. Und der Vater nahm ihn dann mit nach Hause. Pero George con mentiras convenció al padre para que lo envíe a la escuela en Nordhausen. Aber George überzeugte dann seinen Vater, wieder mit Lügen, damit er in Nordhausen zur Schule gehen konnte. Ok, recordemos que él estaba estudiando para ser sacerdote. Erinnern wir uns nochmal, er studierte, er hatte sich ja darauf vorbereitet, um Priester zu werden. ¿Sí? Él tenía más de 300 libros. Er besaß mehr als über 300 Bücher. Pero ninguna Biblia. Aber gar keine Bibel. ¿Sí? Hacía años que no leía las Escrituras. Und schon jahrelang hat er keinen Augen auf diese Bibel gelegt. Er kannte das Wort Gottes einfach nicht. ¿Sí? Rara vez iba a la iglesia. Ab und zu ging er zur Kirche. Y si iba por costumbre. Und wenn er ging, dann nur aus Gewohnheit. Y tomaba la Santa Cena 2 veces al año. Und er hat 2-mal im Jahr das Abendmahl genommen. Él dice, er schreibt und sagt, nunca oí predicar el Evangelio. Nadie me dijo que Jesús quería que los cristianos, con la ayuda de Dios, vivieran de acuerdo con las Sagradas Escrituras. Er sagt, ich habe nie gehört, dass das Evangelium gepredigt wurde. Niemand sagte mir, dass Jesus wolle, dass die Christen mit Gottes Hilfe nach der Heiligen Schrift leben. A los 20 años fue a la Universidad de Halle. Im Alter von 20 Jahren ging er dann in die Universität von Halle. Y un día, mientras él estaba en la taberna, vio a uno de sus antiguos compañeros. Und eines Tages, als er in der Kneipe war, da sah er einen seiner ehemaligen Klassenkameraden. Este amigo se llamaba Beta. Der Name von diesem Klassenkameraden war Beta. Y su amigo le contó que había empezado a visitar todos los sábados la casa de un cristiano. Und sein Freund erzählte ihm dann, dass er begonnen hatte, jeden Samstag das Haus eines Christen zu besuchen. Y ahí se hacían reuniones de oración. Wo sie dann gemeinsam Gebetstreffen hatten. Le dijo que allá leían la Biblia. Er erzählte ihm, dass dort die Bibel gelesen que cantaban, oraban, dass sie gesungen haben, dass sie gebetet haben. Sería como una pequeña reunión, como era crecer juntos quizás, ¿no? So ein kleines Treffen wie gemeinsam wachsen vielleicht. ¿Ya? Cuando George oyó eso, als George das hörte, sintió como si hubiese encontrado un tesoro que buscaba por mucho tiempo. Verspürte er so, als hätte er einen Schatz gefunden. Etwas, was er schon sein Leben lang gesucht hatte. Sí, porque George en realidad sí quería cambiar. Denn eigentlich wollte George sich ändern.
Ok, él fue a esa reunión, Er ging dann zu diesem Gebetstreffen. lo recibieron muy bien, Er wurde sehr freundlich empfangen. se sentaron, cantaron un himno. Sie saßen dann haben sie eine Hymne gesungen. Entonces un hermano dice que se arrodilló y pidió la bendición para esa reunión. Und dort schreibt, dass eins der Brüder, der da war, sich dann kniete und betete. Dice que cuando se arrodilló este hermano, Und Josh schreibt dann weiter, als er sah, wie sich dieser Bruder dann hinkniete, le causó mucha impresión. hatte er einen tiefen Eindruck. Nunca había visto a nadie arrodillado orando. Er hat nie jemanden kniend beten sehen. Y George se sintió muy feliz Und Josh war glücklich y siguió yendo los sábados. und ging weiterhin samstags zu diesem Gebetstreffen. Y en la semana se juntaba con un hermano y leían juntos las escrituras. Und in der Woche traf er auch einen weiteren Bruder und dort haben sie auch gemeinsam die Heilige Schrift gelesen. Ahora su vida se comenzó a transformar. Sein Leben fing an, sich zu verändern. Y poco a poco fue dejando las malas compañías Und Schritt für Schritt fing er an, schlechte Gesellschaften zu verlassen. dejó de ir a las tabernas Er ging nicht mehr zu den Kneipen y dejó de mentir. und er hörte auch auf zu lügen. Leía las escrituras, oraba a menudo Er las die Bibel, er betete oft. y ahora empezó a ir a la iglesia pero con los motivos correctos. Jetzt ging er aber schon zur Kirche, aber mit den richtigen Motiven. Esto se lo escribió él, escribió una carta a sus padres y a su hermano contándole y diciéndole, busquen al Señor también ustedes. Er war so glücklich und er verfasste einen Brief an seinen Bruder, an seinen Vater und er schrieb, hey, sucht den Herrn, der Herr macht etwas in mir. Pero para la sorpresa de George, la respuesta fue bastante, estaban muy enojados, Aber el padre y el hermano. Josh war ziemlich überrascht, als er die Antwort bekam, denn der Vater und sein Bruder waren nicht erfreut. Bueno, George quiso ser misionero. Josh hatte immer im Herzen den Wunsch gehabt, Missionar zu werden. Oró por muchos días sobre esto. Und er betete viele Tage lang darüber. Entonces viajó a su casa y le pidió permiso a su padre. Er ging also zu seinem Vater und bat dem Vater um Erlaubnis, ob er das machen könne. Pero el padre se enojó muchísimo, Sein Vater aber war sehr wütend. porque él quería que sea un simple párroco Denn er wollte einfach nur, dass er Pfarrer wird y que esté tranquilo. und dass er ein stilles Leben hat. Y le reprochó que había gastado mucho dinero en sus estudios. Und er machte ihm Vorwürfe, er habe so viel Geld für ihn ausgegeben. A partir de ahí ya George no quiso más nada de dinero del padre. Ab dem Moment entschloss sich George, kein Geld mehr vom Vater aufzunehmen. Y empezó a trabajar por sí mismo él dentro de la universidad. Und er fing an, in der Universität zu arbeiten. Dice que a pesar de que él era muy débil, dice él, ¿no?, en la fe, Er selber sagt von sich, dass er im Glauben sehr schwach war. anhelaba ganar a muchos para Cristo. Trotzdem sehnte er sich danach, viele für Christus zu gewinnen. Mientras tanto seguía yendo los sábados, a las reuniones y los domingos. Währenddessen ging er weiterhin zu diesen Treffen samstags und sonntags zur Kirche. Seguía creciendo en la fe Er wuchs weiter im Glauben, y en el conocimiento de Jesús, aber auch in der Erkenntnis Jesu. pero prefería leer libros religiosos a la Biblia. Aber er las immer noch lieber religiöse Bücher als die Bibel. Un día George se entera de que había una agencia misionera llamada la Sociedad Continental de Inglaterra. Irgendwann erfuhr George von einer, sagen wir mal, Agentur mit dem Namen Kontinentale Gesellschaft aus England. Y esta agencia, vamos a llamarla agencia, ¿ya? Esta agencia querían enviar a un ministro a Bucarest para ayudar a un hermano que ya era anciano en la obra. Und diese Gesellschaft, diese Organisation wollte einen Pastor nach Bukarest schicken, um einem älteren Bruder, der dort war, zu helfen erstmal und dann zu ersetzen. George se ofreció. Und George meldete sich dann freiwillig. Tenía un deseo muy grande para servir al Señor. Und er hatte diesen großen Wunsch, den Herrn zu dienen. Y inesperadamente el padre le da permiso. Und unerwartet erhielt dann er die Erlaubnis vom Vater. ¿Sí? A finales del año,
un hermano llamado Hermann Ball, o Ball sería, ¿no? Okay. Era un misionero a los judíos polacos. Ende des Jahres traf einen Bruder mit dem Namen Hermann Ball und war ein Missionar der polnischen Juden. Dijo que su salud le estaba obligando a abandonar ese trabajo. Sprach zu Josh und sagte, hey, meine Gesundheit zwingt mich dazu, die Arbeit aufzugeben. Y esto cuando George se enteró, cuando se lo dijo, sintió un fuerte deseo de ocupar su lugar. Und als Josh diese Nachricht hörte, hatte diese Sehnsucht, diesen Wunsch, seinen Platz dann einzunehmen. Y de repente el idioma hebreo empezó a ser algo apasionante para él. Und plötzlich war die hebräische Sprache so eine neue Leidenschaft geworden für ihn. Y eso quedó en el corazón de George. Und das blieb in Georges Herzen. Y un día fue a ver a su profesor, a su tutor. Irgendwann ging zu seinem Lehrer, zu seinem Tutor. Y de repente el profesor le dijo si tenía el sentido o el deseo de ser misionero entre los judíos. Und dieser Lehrer, dieser Tutor sagte dann zu Josh und bestätigte nochmal und fragte ihn, hey, hast du den Wunsch, Missionar unter den Juden tätig zu sein? Y él, claro, se quedó asombrado por la pregunta y le contó lo que había estado pensando durante semanas. Und Josh war erstaunt von dieser Frage und dachte sich, okay, weiß nichts davon, und er teilte ihm mit, was schon wochenlang gedacht hatte und die ganze Nachricht und alles. Pero él ya había aceptado ir a Bucarest. Aber eigentlich hatte schon die Reise nach Bukarest zugesagt. Sin embargo, dice él que cuando llegó a la casa, esa conversación es como que le ardía como el fuego en su interior. Und als wieder nach Hause ging, schreibt dass dieses Gespräch, was mit seinem Lehrer hatte, wie Feuer brannte in ihm. A la mañana siguiente, su deseo de ir a Bucarest había desaparecido. Am nächsten Morgen war sein Wunsch, nach Bukarest zu reisen, verschwunden. Esto le pareció muy mal y carnal. Das kam ihm sehr falsch und fleischlich vor. Y le suplicó a Dios que le devolviera el deseo de ir a Bucarest. Und flehte Gott an, dass ihm den Wunsch, nach Bukarest zu gehen, zurückgibt. Y ese deseo volvió. Und dieser Wunsch, wieder nach Bukarest zu reisen, kam. Pero mientras tanto, él seguía estudiando hebreo y amando el idioma. Aber in der Zwischenzeit lernte weiterhin Hebräisch und liebte es. Dice que unos días después el profesor, su tutor, recibió una carta que decía que a causa de la guerra entre turcos y rusos habían decidido no enviar a ningún misionero a Bucarest. Einige Tage später erhielt Josh von seinem Lehrer einen Brief, wo ihm mitgeteilt wurde, dass wegen des Krieges zwischen den Türken und den Russen die Reise nach Bukarest abgesagt wird. No, porque Bucarest era el centro de guerra. Denn Bukarest war ja das Zentrum des Krieges. Entonces, este profesor le volvió a preguntar sobre si quería ser misionero entre los judíos. Und dieser Professor stellte nochmal die Fragen. Hey, möchtest du Missionar unter den Juden werden? Y después de estar orando y pedir consejos, llegó a la conclusión de que debía ofrecerse a esa asociación y dejar su futuro en las manos del Señor. Und nachdem gebetet hatte und Rat gefragt hatte, kam zum Schluss, dass sich dieser Missionsgesellschaft in London anbieten wollte, und legte seine Zukunft in die Hände des Herrn. Y la comisión de esta agencia decidió aceptarlo como estudiante misionero por 6 meses como prueba. Und das Komitee der Missionsgesellschaft beschloss dann, ihn als Studentenmissionar für eine 6-monatige Probezeit aufzunehmen. Pero la condición es que él tenía que viajar a Londres. Aber mit einer Bedingung. Er musste nach London reisen. Pero había un obstáculo que le impedía viajar. Aber da kam das nächste Hindernis. Y era que todo varón prusiano estaba obligado a servir como soldado. Jeder preußischer Mann war zum Militärdienst verpflichtet. Y no podían obtener un pasaporte para ir a Londres hasta que hubiese cumplido el servicio militar. Und konnte erst dann einen Ausreisepass erhalten, wenn seinen Militärdienst abgeleistet hatte. O que el rey lo exima, ¿no? Oder wenn der König selbst ihn davon befreit. Había un mayor en el ejército, o sea, un sargento, que era cristiano. Da gab es einen Major in der Armee, und dieser war Christ.
y le propuso, mira, ingresa al ejército. Und er sagte dann zu George, hey, geht doch zum Militärdienst. Y como George Mueller estaba muy débil físicamente por una enfermedad que él tenía, Und weil George Müller ziemlich schwach war aufgrund einer Krankheit, die er hatte, entonces seguramente lo iban a declarar no apto para hacer el servicio. würde er dann sehr wahrscheinlich für untauglich für diesen Militärdienst erklärt. Y fue así, no lo aceptaron. Und genau so war es, er wurde nicht akzeptiert. Entonces le dieron el pasaporte Also erhielt er diesen Ausreisepass y llegó a Inglaterra físicamente muy débil. und kam in England an, aber körperlich gesehen war er sehr geschwächt. Y muy pronto se enfermó. Und bald wurde er auch sehr krank. Pero le aconsejaron, y también por recomendación del médico, de que vaya al campo a tomar aire. Esa era la medicina de aquel tiempo, ¿no? Aber er bekam vom Arzt einen Rat, er solle zum Land gehen und frische Luft schnappen. Also das war die Medizin von damals. ¿Ya? Entonces ahí en el campo él tuvo mucho tiempo para estudiar la Biblia mientras se recuperaba. Auf dem Land hatte er dann viel Zeit, um die Bibel zu studieren, während er sich erholt. Dejó los otros libros Er legte dann alle anderen Bücher beiseite y se decidió solo a leer la Biblia. und beschloss, nur noch die Bibel zu lesen. Y él dice, Und er sagt, cuando me encerré en mi habitación para orar y meditar sobre las Escrituras, aprendí más en unas pocas horas que durante los últimos meses. er schreibt, als ich mich in meinem Zimmer einschloss, um zu beten und über die Heilige Schrift zu meditieren, lernte ich in wenigen Stunden mehr als in den letzten Monaten. Y luego él comenzó a juntarse con los compañeros que tenían de seminario en esa agencia y orar cada mañana y leer la palabra. Dann begann er sich auch jeden Morgen mit seinen Seminarkollegen zu treffen und betete und las das Wort mit ihnen gemeinsam. Jeden Tag. Luego también empezó a hacerlo por la tarde Dann fing er an, das auch abends zu machen. y después por la noche. Dann erstmal nachmittags und dann abends. Y dice que él iba a cada habitación de sus compañeros y oraban juntos hasta las 2 de la mañana. Und er schreibt dann, dass er jeden Tag zu den Zimmern seiner Kommilitoninnen ging und sie beteten gemeinsam bis 2 Uhr morgens. Y luego a las 6 volvían a orar todos juntos. Und um 6 Uhr morgens standen alle wieder auf und beteten alle Y a nochmal leer la gemeinsam Biblia. und lasen die Bibel nochmal. Sí, y ya George ya quería que lo enviaran a las misiones. Und George sehnte sich danach, auf Mission geschickt zu werden. Sí, ya estaba comiendo tanto del Señor y quería servirlo. Er nahm so viel auf vom Herrn und er wollte ihn endlich dienen. Pero no hubo respuesta de la agencia. Aber diese Agentur, dieses Komitee, sagte nichts. Hacia finales de 1829, Ende des Jahres 1829, a ver, más o menos cuántos años tendría, wie alt ist der da ungefähr? si se acuerdan, Erinnert ihr euch? nació en 1805. 1805 ist er geboren. No, 24 años. 24 Jahre alt war er. Él disolvió la relación con la agencia, porque no lo mandaban. An dem Tag mit 24 Jahren, in dem Jahr, hat er seine Beziehung zur Missionsgesellschaft aufgelöst, weil er einfach nicht rausgesendet wurde als Missionar. Entonces él decía, ahora soy libre de predicar el evangelio donde quiera el Señor me abra camino. Und er sagte dann, okay, jetzt bin ich frei, um das Evangelium zu predigen, wo immer der Herr mir den Weg auch öffnet. Y comenzó a predicar en una iglesia hasta que lo invitaron a ser su pastor. Und er begann in einer Kirche zu predigen und er wurde dazu eingeladen, ihr Pastor zu werden. Y en 1830, un año después, Ein Jahr später, 1830, se casó con la señorita Mary. hat er Miss Mary geheiratet. Y junto con su esposa tomaron la decisión de renunciar al salario que recibían como pastor. Und mit der Frau haben sie die Entscheidung getroffen, auf das Gehalt, was sie als Pastoren erhielten, zu verzichten. Y esto es muy importante que lo captemos porque de acá empieza un montón de cosas maravillosas. Und es ist wichtig, dass wir das auch wirklich ergreifen und das im Hinterkopf behalten, denn ab dem Punkt beginnt ein Wunder nach dem anderen. Da passieren viele Sachen. Lo que hicieron fue poner una caja en la iglesia y todos los que querían poner algo lo ponían ahí. Das Einzige, was sie gemacht haben, ist eine Kiste dort in der Kirche aufzustellen und alle, die was geben wollten, konnten das freiwillig machen.
y decidió a partir de ese día solo hablarle a Dios de sus necesidades. Und von diesem Tag an beschloss er nur noch mit Gott über seine Bedürfnisse zu reden. George Müller dijo: Dios nos bendijo abundantemente mientras nos enseñaba a confiar solo en Él. Cuando nos quedaba pocos chelines, le contábamos nuestra necesidad y dependíamos de Él para que nos proveyera. Nunca nos falló. George schrieb: Gott segnete uns reichlich, als er uns lehrte, uns auf ihn allein zu verlassen. Wenn wir nur noch ein paar Schillinge übrig hatten, erzählten wir ihm von unseren Bedürfnissen und verließen uns darauf, dass er für uns sorgen würde. Er hat uns nie im Stich gelassen. Por ejemplo, dice que una mañana de noviembre le dijo a su esposa que vamos a orar juntos. Ein Beispiel: Ein Novembermorgen schlug er seine Frau vor, gemeinsam zu beten. ¿Sí? Él decía: vamos a orar juntos por las necesidades temporales. Er schrieb: Lasst uns für die weltlichen Bedürfnisse beten. Claro, esas necesidades temporales era el alquiler, la ropa, la comida, y las necesidades espirituales era esa comunión con el Señor. Ja, diese weltlichen Bedürfnisse waren Miete, Essen, Haushalt und so weiter. Und die geistlichen Bedürfnisse waren so der geistliche Zustand von denen. Entonces estaban orando con su esposa y dice que justo cuando estaban por comenzar a orar, und dann haben sie gemeinsam gebetet, aber kurz bevor sie mit dem Beten so angefangen hatten, sie wollten beten, y dice que llega un paquete de ECMA. Kam ein Paket aus Exmouth oder so. Dice, es un lugar, una ciudad de Inglaterra. Ja, eine Stadt aus England. Dice: pedimos al Señor, y dejaron la caja ahí. Sie haben die Kiste dann beiseite gelassen, das Paket, y se pusieron a orar. und haben gebetet. Y pidieron al Señor carne para la cena. Und sie haben gebetet: Herr, wir möchten gerne Fleisch fürs Abendessen Porque ya haben. no había más dinero para comprar. Denn sie hatten gar kein Geld mehr, um welches zu besorgen. Dice que después de orar, Nach dem Beten abrieron el paquete haben sie das Paket geöffnet y había un jamón adentro. und dort befand sich ein Schinken. ¿Sí? Ellos seguían sirviendo como pastor en la iglesia, Sie dienten weiterhin als Pastoren in dieser Kirche y durante varios meses ya sintió que el ministerio en ese lugar ya estaba terminándose. und dann, nach einigen Monaten, fingen sie an zu spüren, dass dieser Dienst dort, wo sie waren, bald enden würde. Y recibe en ese tiempo una carta a George Müller del hermano Craig. Und George Müller erhält dann zu dem Zeitpunkt einen Brief von Bruder Craig Que era de Bristol. aus Bristol. Y esto va a ser ya una cosa, una sociedad importante. Und das ist wirklich ein sehr wichtiger Kontakt hier. Y en la carta decía que lo vaya a ayudar a él en el ministerio. Und im Brief stand geschrieben, dass sie seine Hilfe brauchen. Entonces George siguió orando y buscando la voluntad de Dios. George betete weiter und suchte nach dem Willen Gottes. Fue a Bristol Er ging dann nach Bristol y estuvo predicando, dice, en varias iglesias junto con el hermano Craig. und er predigte in mehreren Gemeinden mit Bruder Craig. Y allí tuvo la confirmación de Dios de que debían trasladarse entonces a Bristol. Und dort erhielt er dann die Bestätigung, dass sie dorthin hinziehen sollten mit der Frau. Siguieron sin recibir salario Sie erhielten weiterhin kein Gehalt y así continuó durante toda su vida. und so blieb es auch bis zum Lebensende. Nunca habló de su necesidad con nadie. Er hat mit niemandem über seine Not gesprochen. Pasaba tiempo orando y confiando solamente en el Señor. Er verbrachte einfach nur Zeit mit dem Herrn, betete und vertraute auf Gott. George Müller y el hermano Craig George Müller und Bruder Craig establecieron lo que llamaban el Instituto para el Conocimiento Bíblico. gründeten ein sogenanntes Institut für Bibelkenntnisse. Sí, esto también es muy importante que lo retengan. Das ist auch sehr wichtig. El establecimiento y mantenimiento de este instituto sería base de oración y fe. Die Gründung und die Aufrechterhaltung von diesem Institut sollte auf Gebet und Glaube beruhen. De la misma manera que vivía Müller. So wie Müller halt lebte. Ellos sabían que Dios le iba a dar todo lo que necesitaban. Sie wussten, Gott würde ihnen alles geben, was auch nötig war. No pedían ayuda, todo era a base de orar y confiar. Sie baten nicht um Hilfe, alles war nur eine Sache des Gebets und des Vertrauens. En ese instituto funcionaba una escuela dominical,
In diesem Institut gab es eine Sonntagsschule, escuela para adultos y para niños. eine Schule für Erwachsene und eine Schule für Kinder. Ya estaban funcionando por 7 meses y ya habían repartido más de 400 Biblias y más de 500 Nuevos Testamentos. In 7 Monaten wurden dann auch schon 482 Bibeln und 520 Neue Testamente verteilt. George Muller pasaba tiempo en intimidad con Dios. George Müller verbrachte Zeit in der Intimität mit Gott. ¿Sí? Que es lo que estamos hablando en los impulsos. Und genau darüber sprechen wir in den Impulstreffen. Una vez George Muller escribió: estos 3 últimos días he tenido muy poca comunión real con Dios y por eso he estado irritable y débil espiritualmente. George Müller schreibt, in den letzten 3 Tagen hatte ich sehr wenig wirkliche Gemeinschaft mit Gott. Und so war ich reizbar und geistig schwach. Y al otro día escribió: esta mañana me he levantado temprano y he pasado casi 2 horas orando antes de desayunar. Ahora me siento contento. Und am nächsten Tag hat er geschrieben, heute Morgen bin ich früh aufgestanden und habe vor dem Frühstück fast 2 Stunden im Gebet verbracht. Jetzt fühle ich mich zufrieden. ¿Sí? La importancia que es estar en intimidad con el Señor, en la comunión con Dios. Hier sehen wir, wie wichtig es ist, diese intime Zeit, diese Intimität mit dem Herrn zu haben, diese Gemeinschaft mit ihm zu genießen. A través del instituto que abrieron, dice que abrieron más escuelas para niños y también estaban ayudando a obras misioneras en el mundo. Durch das Institut wurden dann auch weitere Schulen geöffnet für Kinder. Und die Missionsarbeit hat dann auch weltliche Organisationen unterstützt. Un día vino un deseo a George Muller. Und eines Tages hatte George Müller einen Wunsch. Y comenzó a orar para abrir un orfanato. Und er begann zu beten, denn er wollte ein Waisenhaus eröffnen. Y le pidió a Dios 40 libras. Und er bat Gott um 40 Pfund. Y el Señor le dio 50. Aber der Herr gab ihm 50. Y esto hizo que él siga orando sabiendo que entonces era su voluntad. Und das führte dazu, dass er weiter betete, denn er wusste, dass es Gottes Wille war, dieses Waisenhaus zu gründen. Y él escribe la razón por la cual abrir el orfanato. Und er schreibt dann den Grund auf, warum er dieses Waisenhaus öffnen wollte. Y te está escribiendo a ti. Und er schreibt dir heute. Dice, anhelo fortalecer tu fe, demostrándote que la palabra de Dios y que la ayuda a todos los que en Él confían son ciertas. Sé que la palabra de Dios debería bastar, pero quiero dar a mis hermanos una prueba visible de la fidelidad inmutable del Señor. Eso podría fortalecer tu fe. Me parece que la mejor manera de hacerlo es estableciendo un orfanato. Algo que pueda verse a simple vista. Si yo, un hombre pobre, simplemente por la oración y la fe obtuviera, sin pedírselo a nadie, los fondos para establecer y mantener un orfanato, esto podría fortalecer la fe de los hijos de Dios. Sería un testimonio para los inconversos de la verdad de las cosas de Dios. Esta es la razón principal para establecer el orfanato. Ciertamente deseo ser usado por Dios para ayudar a los pobres niños y encaminarlos en los caminos de Dios. Pero el objetivo principal es que Dios sea engrandecido porque los huérfanos bajo mi cuidado recibirán todo lo que necesitan a través de la oración y la fe. Todos verán que Dios es fiel y escucha la oración. Und ich sage es nochmal, er schreibt hier den Grund für die Eröffnung des Waisenhauses und dieser Brief, nimm es für dich an. Ich sehne mich danach, euren Glauben zu stärken, indem ich euch zeige, dass die Verheißungen des Wortes Gottes wahr sind und dass er allen hilft, die auf ihn vertrauen. Ich weiß, dass das Wort Gottes genug sein sollte, aber ich möchte meinen Brüdern einen sichtbaren Beweis für die unveränderliche Treue des Herrn geben, der euren Glauben stärken könnte. Es scheint mir, dass der beste Weg, dies zu tun, darin besteht, ein Waisenhaus zu errichten. Etwas, das man mit bloßen Augen sehen kann. Wenn ich, ein armer Mann, einfach durch Gebet und Glauben, ohne jemanden zu fragen, die Mittel für die Errichtung und den Erhalt eines Waisenhauses erhalten würde, könnte dies den Glauben der Kinder Gottes stärken.
Es wäre ein Zeugnis für die Unbekehrten von der Wahrheit der Dinge Gottes. Dies ist der Hauptgrund für die Errichtung des Weißen Hauses. Ich möchte natürlich von Gott gebraucht werden, um den armen Kindern zu helfen und sie auf den Weg Gottes zu führen. Aber das Hauptziel, dass Gott verherrlicht wird, weil die weißen Kinder unter meiner Obhut alles erhalten, was sie durch Gebet und Glauben brauchen. Jeder wird sehen, dass Gott treu ist und Gebete erhört. Wow. Entonces levantaron un orfanato para que vean que Dios es real. Ein Waisenhaus gründen, damit andere sehen, dass Gott real ist. Entonces lo habló con su hermano, con el hermano Craig, hermano y amigo. Er besprach es mit seinem Bruder und Freund Craig. Y hizo una reunión con algunas personas. Und dann traf er sich mit einigen Leuten. Y comenzaron a orar para un edificio. Und sie fingen an, für ein Gebäude zu beten. Para 1000 libras. 1000 Pfund. Y las personas que sean las apropiadas para cuidar a los niños. Sie beteten für das Gebäude, sie beteten für 1000 Pfund für den Anfang und für die geeigneten Leute, die sich dann um die Kinder kümmern sollten. Durante las semanas siguientes Dios respondió a las oraciones. Und schon in den nächsten Wochen erhörte Gott diese Gebete. Recibieron muebles, telas, cosas para cocina, mantas, platos, taza y ayuda económica. Sie erhielten Möbel, Kleidung, Küchenutensilien, Decken, Teller, Tassen sowie finanzielle Unterstützung. Ahora, había algo que él no había orado al Señor. Aber hier gab es eine Sache, die nicht gebetet hat. Que era que vengan los niños. Hatte nie gebetet, dass Kinder kommen sollten. Porque él pensaba así, seguramente van a venir muchas solicitudes. Denn hat das einfach so hingenommen. Bestimmt werden sich viele hier dafür anmelden und kommen wollen. Entonces dice que él le pidió a Dios de corazón que enviaran solicitudes. Also hat wirklich vom Herzen aus Gott gefragt, es sollen Anträge kommen. Al día siguiente dice que se presentó la primera solicitud. Am nächsten Tag kam dann der erste Antrag. Y en poco tiempo recibieron 43 más. Und die Zeit verging und sie hatten dann schon 43 weitere Anträge. Alquilaron una casa. Sie haben dann ein Haus gemietet. Pero imagínense una casa al estilo, o sea, de Inglaterra, son esos edificios, ¿no? Aber denke an die Situation, ein Haus in England, also diese ganz schmalen Häuser, die ein bisschen länglich sind und hoch. Pero mientras tanto ellos seguían con el instituto. Aber nebenbei ging das Institut weiter. Y seguía creciendo. Und dieses Institut wuchs weiterhin. Se habían repartido más de 4000 Biblias. Sie hatten schon mittlerweile mehr als 4000 Bibeln verteilt. Establecieron 4 escuelas más para niños. Sie haben 4 weitere Schulen eröffnet für Kinder. Ya habían pasado por las 6 escuelas que tenían más de 1100 niños. Durch diese ganzen Schulen sind mehr als 1100 Kinder durchgegangen. Y los que estaban en ese momento eran más de 300 que ya estaban en la escuela. Und zu dem Zeitpunkt waren 353 Kinder in dieser Schule. Además seguían con la escuela dominical y una escuela para adultos. Nebenbei ging die Sonntagsschule weiter und die Schule für die Erwachsenen auch. Se ayudaba a las obras misioneras. Die Missionsarbeiten wurden weiterhin unterstützt. En las Indias, en Canadá, Europa. In Indien, Kanada und in Europa. Y George Müller y el hermano Craig tenían la responsabilidad de 2 iglesias. Und Bruder Craig und George Müller hatten die Verantwortung für 2 weitere Gemeinden. Entonces se abrió la primera casa, ese edificio. Also das erste Haus, Waisenhaus, wurde dann eröffnet. Pasó el tiempo y luego se abrió otra. Die Zeit verging und sie eröffneten ein zweites. Y pasó el tiempo y consiguieron alquilar una tercera casa para los huérfanos. Und die Zeit verging und sie eröffneten ein drittes Haus für die Waisenkinder. Ya para el año 1837, im Jahr 1837, había 81 niños y 9 trabajadores cuidándolo. Gab es 81 Kinder und 9 Arbeiter. Entonces dice que 90 personas se sentaban a la mesa todos los días para esperar su comida. Das heißt, jeden Tag saßen 90 Personen am Tisch, zu essen. Muchas veces le preguntaban a George Müller si necesitaba ayuda financiera. Sehr oft wurde George Müller gefragt, ob der finanzielle Hilfe benötigt. ¿Y cuánto? Und wie viel brauchst du? Y él no les decía. Aber er sagte nichts.
Él respondía: no me siento en libertad de hablar sobre el estado de nuestros fondos. El objetivo principal de este ministerio es llevar a los débiles en la fe a ver que hay realidad en tratar solo con Dios. Antwortete auf diese Frage mit den folgenden Worten. Ich fühle mich nicht befugt, über den Stand unserer Finanzen zu sprechen. Der Hauptzweck dieses Dienstes ist es, die Schwachen im Glauben dazu zu bringen, zu sehen, dass es eine Realität gibt, wenn man es allein mit Gott zu tun hat. Inmediatamente la gente le enviaba la ayuda. Sofort schickten dann die Menschen Hilfe. George Müller escribió: nunca he tenido mayor conciencia de la presencia del Señor que cuando después del desayuno no quedaba nada para la cena y sin embargo el Señor proveyó la cena para más de 100 personas. O cuando después de la cena no había té y sin embargo el Señor proveyó el té. Todo esto sin que un solo ser humano hubiese sido informado de nuestra necesidad. Josh schreibt, ich war mir der Gegenwart des Herrn nie bewusster, als wenn nach dem Frühstück nichts mehr für das Abendessen übrig war. Und der Herr dennoch für das Abendessen für über 100 Personen sorgte. Oder wenn es nach dem Abendessen keinen Tee mehr gab und der Herr dennoch für Tee sorgte. Und das alles, ohne dass ein einziger Mensch über unsere Not informiert worden wäre. Y voy a seguir leyendo lo que él dice. Lo quiero leer literal, porque es poderoso, ¿no? Mucha gente ha comentado que tal forma de vivir debe hacer que la mente piense continuamente en cómo obtener comida y ropa y que por lo tanto se vuelve incapaz para el trabajo espiritual. Yo respondo que nuestras mentes rara vez se preocupan por las necesidades de la vida, porque el cuidado de ellas recae en nuestro Padre. Und ich möchte Folgendes einfach so lesen, wie er es niedergeschrieben hat. Und er hat auch weiter das geschrieben. Viele Menschen haben bemerkt, dass eine solche Lebensweise den Geist dazu zwingt, ständig an die Beschaffung von Nahrung und Kleidung zu denken und ihn somit unfähig macht, geistige Arbeit zu leisten. Ich aber antwortete, dass unser Geist selten mit den Notwendigkeiten des Lebens beschäftigt ist, denn die Sorge dafür liegt bei unserem Vater. Él dice: el principal asunto que debo atender, o sea, por lo que él se va a preocupar cada día, es la comunión con el Señor. La primera preocupación no es cuánto puedo servir al Señor, sino cómo mi hombre interior puede ser alimentado. Und er schreibt weiter, die wichtigste Aufgabe, der ich jeden Tag nachgehen muss, ist die Gemeinschaft mit dem Herrn. Die erste Sorge ist nicht, wie viel ich dem Herrn dienen kann, sondern wie mein innerer Mensch genährt werden kann. Él dice: ¿cuál es el alimento del hombre interior? No es la simple lectura de la palabra de Dios que pasa por nuestra mente. No, debemos meditar lo que leemos, reflexionar sobre ello y aplicarlo a nuestros corazones. Cuando oramos, hablamos con Dios y a través de su palabra nuestro Padre nos habla, nos anima, nos consuela, instruye, nos humilla y nos reprende. Was ist die Nahrung für den inneren Menschen? Nicht das einfache Lesen des Wortes Gottes, das nur durch unser Verstand geht. Nein, wir müssen über das Gelesene meditieren, darüber nachdenken und es auf unser Herz anwenden, schreibt er. Wenn wir beten, sprechen wir mit Gott. Durch sein Wort spricht unser Vater zu uns, ermutigt uns, tröstet uns, belehrt uns, demütigt uns und weist uns zurecht. Que es un poco lo que estamos también aprendiendo en Impulso, de cómo leer la palabra, la importancia que leamos la palabra en nuestra comunión diaria con el Señor. Und das ist auch das, was wir in Impulstreffen lernen, wie wichtig es ist, das Wort Gottes zu lesen, zu meditieren, zu beten. Vinieron muchas pruebas. Aber sein Leben war ja nicht prüfungsfrei. Er hatte viele Prüfungen. Sí, pero dice que esas pruebas eran más pesadas que la necesidad financiera. Und diese Prüfungen wogen schwer als die finanzielle Not. Por ejemplo, dice cuando se difundieron informes mentirosos de que los huérfanos no tenían suficiente para comer. Zum Beispiel als lügnerische Berichte verbreitet wurden, dass die Waisenkinder nicht genug Essen hätten. O que eran tratados cruelmente. Oder sie würden grausam behandelt werden. Pero dice, en esos momentos mi alma permaneció en Dios. Aber er schreibt, in diesen Zeiten blieb meine Seele in Gott. Creía en sus promesas. Er glaubte einfach an seine Y Versprechungen. derramaba mi alma ante él. Und er schüttete seine Seele vor ihm aus. Dice que entonces después de hacerlo él podía levantarse en paz porque el problema ya lo tenía delante del Señor. Also nachdem er das gemacht hatte,
konnte er sich von seinen Knien erheben und wusste, das Problem liegt jetzt bei Gott. Dice que durante casi 10 años nunca tuvo el deseo de construirle, de edificar una casa para huérfanos. Fast 10 Jahre lang hatte er nie den Wunsch, ein Waisenhaus selbst zu errichten. Porque Er mietete ja ein Haus. esos edificios donde estaban ahora los alquilaban. Denn diese Häuser, wo sie waren, wurden gemietet. ¿Sí? Pero dice que recibió una carta de una persona que vivía en la calle donde estaban las 4 casas de huérfanos. Aber er erhielt eines Tages einen Brief von einer Person, die in der Straße wohnten, wo die 4 Waisenhäuser sich befanden. Y le informó que los vecinos estaban un poco molestos por esas casas. Und er teilte ihnen mit, dass die Nachbarn sich schon beschwerden aufgrund dieser Waisenhäuser. ¿Sí? Y le pidió que hiciera algo al respecto. Und er bat ihn darum, er solle was dagegen anstellen. O sea, imagínense, iban a la placita, al Spielplatz, los más de 90 niños ahí, imagínense el Also ruido. stell dir vor, 90 Kinder wollen draußen spielen auf dem Spielplatz, wie laut es dann war. ¿Ya? Entonces los vecinos hagan algo, hay muchos niños. Ja, und die Nachbarn, macht etwas, es ist einfach viel zu laut. Entonces dice que después de haber pasado horas en oración y considerando el tema, empezó a ver que el Señor le guiaba a construir. Und nachdem er einige Stunden im Gebet verbracht hatte und über das Thema nachgedacht hatte, begann er zu sehen, wie der Herr ihn zum Bau eines Waisenhauses führte. Entonces él dice, mi querida esposa y yo comenzamos a reunirnos para orar sobre esto y planeamos hacerlo todas las mañanas. Estando seguro que era su voluntad que yo construyera, comencé a pedirle dinero al Señor. Und dann schreibt er weiter. Meine liebe Frau und ich begannen uns zu treffen, um über das Waisenhaus zu beten und nahmen uns vor, dies jeden Morgen zu tun. Da ich sicher war, dass es sein Wille war, dass ich bauen sollte, begann ich den Herrn um Geld zu bitten. Dice, se necesitaría un lugar grande para alojar a 300 niños. Er betete, Herr, ich brauche ein großes Haus für 300 Kinder. Un gran terreno y una pequeña granja. Ein großes Grundstück und ein kleines Bauernhof. Y esperaba, dice, todos los días de parte del Señor que le dieran la finanza, o sea, que la ayuda para esta obra. Und er wartete täglich auf Gott die finanziellen Mittel für dieses Werk. Pero no había nada, ni un céntimo. Aber kein einziger Pfennig wurde ihm gegeben. Pero sin embargo, esto no lo desanimó. Aber das entmutigte ihn nicht. Dice que su seguridad aumentaba cada vez más en Dios. Er schreibt, dass seine Zuversicht immer mehr wuchs. Porque él sabía que a su tiempo y a su manera el Señor le daría los medios. Denn er wusste, dass zu Gottes Zeit und auf seine Art und Weise Gott ihm auch schon das Geld geben würde. Después de orar 36 días con su esposa todos los días, nachdem er 36 Tage lang gebetet hatte mit seiner Frau, recibió las 1000 libras para comenzar a construir la casa. Erhielt er 1000 Pfund für den Bau des Waisenhauses. Y su cuñada und seine Schwägerin le dijo que conoció a un hombre que era arquitecto y se ofreció a hacer el plano y supervisar la construcción gratis. Und seine Schwägerin erzählte ihm, dass sie einen Herrn kennengelernt hatte, der Architekt sei und angeboten hatte, den Plan zu entwerfen und den Bau kostenlos überwachen würde. Y también aparte era cristiano. Außerdem war dieser Herr auch Christ. Dice que ya estaban orando 89 días por la construcción de huérfanos. Sie beteten schon bereits 89 Tage für den Bau des Waisenhauses. Y él sabía que pronto el Señor le iba a dar el terreno. Und er wusste, dass der Herr ihnen bald ein Stück Land geben würde. Encontró unos terrenos y fue a buscar al propietario. Er fand ein Stück Land und beschloss, den Besitzer zu suchen. Y el propietario, y encontró a la persona, lo encontró al propietario de los terrenos. Er fand den Besitzer. Y este le dijo que se había despertado a las 3 de la mañana y no pudo dormir más. Und der Besitzer erzählte Josh, dass er um 3 Uhr morgens aufgewacht wäre und nicht wieder einschlafen konnte. Y que no podía dejar de pensar mientras estaba despierto en que había oído que George Müller quería comprar los terrenos para hacer una casa de huérfanos. Und er ist dann wach geworden und er konnte nicht aufhören, darüber nachzudenken, dass es einen George Müller gab, der ein Stück Land suchte, ein Waisenhaus zu erbauen. Y se lo vendió más barato de lo que George Müller había pensado. Und er verkaufte dann George das Land
für viel weniger Geld als das, was George erwartet hat. Y compró un terreno Und somit kaufte George ein Landstück, de más de 28.300 metros cuadrados. der der mehr als 28.000 Quadratmeter groß Es war. mucho. Das ist viel ¿Ya? Land. Después de un tiempo y a través de la oración empezaron a construir. Und nach einiger Zeit und unter Gebet fingen sie an zu bauen. Me adelanto, así muchos años pasaron tantas cosas. Also viele Jahre sind vergangen. Ich werde jetzt einen Sprung machen. 1849. Und wir landen im Jahr 1849. La nueva casa de huérfanos está totalmente terminada. Das en ese año. neue Waisenhaus ist schon vollständig gebaut, fertiggestellt. Como fruto de las oraciones de 3 años y 7 meses. Und dieses Waisenhaus ist die Frucht der Gebete von 3 Jahren und 7 Monaten. Y los niños entonces ahora de las 4 casas comenzaron a ser trasladados a la nueva casa. Und die Waisenkinder aus den 4 Häusern begannen auch umzuziehen in das neue Waisenhaus. Y ahora había como 140 personas que vivían bajo el mismo techo. Und mittlerweile gab es schon etwa 140 Menschen, die unter einem Dach lebten. Esos 4 edificios que habían tenido fue por 13 años que habían estado ahí. Diese 4 Häuser, die sie angemietet hatten, wie lange? 13. Hatten sie für 13 Jahre. Ok. Vamos al otro año, 1850. 1850, wir springen ein Jahr. Él dice, Und er sagt, estoy considerando la construcción de otra casa de huérfanos para 700 huérfanos, de modo que pueda atender a un total de unos 1.000 huérfanos. 1850, ein Jahr nachdem er das andere Waisenhaus errichtet hatte, schreibt er, ich erwäge den Bau eines weiteren Waisenhauses für 700 Waisenkinder, sodass ich insgesamt etwa 1000 Waisenkinder versorgen kann. Y este número iba aumentando a medida que se iba dando a conocer. Und diese Zahl stieg auch rasch an, als das Werk bekannt wurde. Ok, recuerden, ellos continúan con el instituto. Also das Institut läuft parallel noch. Y desde que comenzó el instituto hasta el año 1851, o sea, pasaron no sé cuántos tiempos, del 34 al 51, hagan cuentas. Und von der Gründung des Instituts im Jahr 1834 bis 1851 dice que recibieron enseñanza unos más de 5.300 niños en las escuelas en Bristol que habían fundado. Da wurden mehr als 5300 Kinder in den verschiedenen Schulen in Bristol unterrichtet. Y ayudaron a otras miles de personas en escuelas que estaban fuera de Bristol. Und sie halfen Tausenden von weiteren Kindern in anderen Schulen außerhalb von Bristol. Gente, otra vez recuerdo, nunca pidió ayuda a nadie. Und Leute, ich sage es nochmal, falls du es vergessen hast, er hat nie andere Menschen um Hilfe gebeten. George decía, la paciencia y la fe siguen siendo necesarias. Mi deseo es dejar que la paciencia haga su trabajo perfecto. George sagte, Geduld und Glaube sind immer noch notwendig. Mein Wunsch ist es, die Geduld ihre perfekte Arbeit tun zu lassen. Y él cuenta, varios de los huérfanos que abandonaron el establecimiento durante este año se habían convertido antes de irse. Y varios de los jóvenes que estaban ahora bajo cuidados hace unos años, ahora son firmes cristianos. El crecimiento espiritual de los niños nos da alegría y consuelo. Er schreibt, mehrere der Waisenkinder, die die Einrichtung in diesem Jahr verlassen haben, hatten sich bekehrt, bevor sie gingen. Und mehrere der jungen Leute, die vor ein paar Jahren in unserer Obhut waren, sind jetzt überzeugte Christen. Das geistliche Wachstum der Kinder gibt uns Freude und Trost. Decidió construir otra casa al lado de la que ya tenían. Er beschloss dann, ein weiteres Haus neben dem bereits bestehenden Haus zu bauen. En el tiempo de que George Muller estaba construyendo estas casas, en Inglaterra dice que había casi 6.000 jóvenes huérfanos que vivían en las cárceles, porque no tenían otro lugar a donde ir. Als das Waisenhaus gebaut wurde, gab es in England zu der Zeit fast 6000 junge Waisenkinder, die in Gefängnissen lebten, weil es nirgendwo
Platz gab. Y para evitar que vayan a la cárcel, decía él, y que se eduquen en pecado, debía ampliar el lugar actual para recibir más de 1000 huérfanos y ganarle sus almas para el Señor. Zu verhindern, dass sie in Gefängnis kommen und in der Sünde erzogen werden, schreibt hier George, möchte ich die jetzige Einrichtung so erweitern, dass wir 1000 Waisenkinder aufnehmen und ihre Seelen für Gott gewinnen können. Dice él, si alguien desea vivir una vida de fe, escuchen, si alguien desea vivir una vida de fe y confianza en Dios, no debe decir que confía en Dios, sino que debe hacerlo realmente. Und schreibt weiterhin, wenn jemand, und hör gut zu, merkt dir das, wenn jemand ein Leben in Glauben und Vertrauen auf Gott führen will, darf er nicht nur sagen, dass er Gott vertraut, sondern er muss es auch tatsächlich tun. En 1857 ya se abre la otra casa para 400 huérfanos más. 1857 wird dann ein weiteres Haus geöffnet für weitere 400 Waisenkinder. Y estuvo orando por eso 7 años. Und dafür hatte George 7 lange Jahre gebetet. Al otro año, entonces comienza la construcción de la tercera casa. Am kommenden Jahr, 1858, beginnt er mit den ersten Schritten für den Bau des dritten Waisenhauses. Durante el año 1857 y 1858, o sea, en un año, 24 escuelas recibieron apoyo o ayuda de los fondos de ese instituto. Se distribuyeron casi 4.000 Biblias. Se enviaron más de 3.500 libras para ayudar a 82 misioneros. Also in einem Jahr, vom Jahr 1857 bis zum Jahr 1858, erhielten 24 Schulen Unterstützung oder Hilfe aus Mitteln der Institution. Fast 4.000 Bibeln wurden verteilt und mehr als 3.500 Pfund wurden für die Unterstützung von 82 Missionare geschickt. O sea, se estaba ayudando a 82 misioneros. Also parallel haben sie 82 Missionare unterstützt. Que es al dinero de hoy sería más de $250.000 en un año. Würden wir jetzt diese Umrechnung machen auf das Geld, auf den Wert von heute, in einem Jahr haben sie 82 Missionare mit mehr als $250.000 unterstützt. En un año. In einem Jahr. Ok. Entonces se obtuvo todos los medios financieros para construir la tercera casa. Also hatten sie 1858 alle finanziellen Mittel, um das dritte Haus zu bauen. Y obtuvo otro terreno más grande cerca de las otras casas. Und er erwarb ein weiteres, größeres Grundstück in der Nähe für ein anderes Haus. George escribe en su diario, muchos de los 424 huérfanos admitidos en los últimos 18 meses muestran interés por las cosas de Dios. Han pedido que se les permita llevarse sus Biblias a la cama para que si se despiertan por la mañana antes de que suene la campana puedan leer. George schreibt in sein Tagebuch, viele der 424 Waisenkinder, die in den letzten 18 Monaten aufgenommen wurden, zeigen ein Interesse an den Dingen Gottes. Sie haben darum gebeten, ihre Bibel mit ins Bett nehmen zu dürfen, damit sie, wenn sie morgens aufwachen, bevor die Glocke läutet, lesen können. Ahora, en el orfanato, los niños no solo estaban recibiendo comida y vestido, Also in diesen Waisenhäusern erhielten die Kinder nicht nur Nahrung und Kleidung, sino que también se los educaba y se les enseñaba una profesión. sondern sie wurden auch erzogen und ihnen wurde auch ein Beruf unterrichtet. Y cuando ya eran mayores, salían del orfanato Und als sie dann schon älter waren, gingen sie dann aus dem Waisenhaus y se los ubicaba en un trabajo. und sie wurden in eine Arbeit vermittelt. ¿Sí? Y George nos comparte una de las muchas cartas que recibía de los jóvenes que ya habían dejado el orfanato. Und Josh teilt uns hier eins der vielen Briefen, die sie von den jungen Leuten erhielten,
das Waisenhaus auch schon verlassen Y haben. realmente cuando yo leí esto, yo quiero compartirlo también porque es precioso. Und als ich das gelesen habe, meinte ich, nee, das muss ich unbedingt teilen, denn das, was hier geschrieben steht, ist einfach wunderschön. Dice este joven: Muy señor mío, con sentimientos de gratitud hacia usted por toda la amabilidad que recibí mientras estuve bajo su cuidado y por haberme puesto ahora de aprendiz en un oficio adecuado para ganarme la vida, le escribo estas pocas líneas. Llegué a mi destino y fue recibido amablemente por mi patrón. Querido señor, le agradezco la educación, la comida, la ropa y todas las comodidades, pero por sobre todo le agradezco la instrucción de la palabra de Dios que recibí en esa casa de huérfanos. Allí conocí a Jesús como mi Salvador. Con Él como guía espero prosperar en mi oficio y así mostrarle mi gratitud por toda la bondad que he recibido. Por favor, acepte mi agradecimiento. Espero que tengan muchos años más para cuidar a niños como yo. Estoy seguro de que a menudo miraré atrás y recordaré con placer y pesar el tiempo que pasé en ese hogar. Con placer por haber vivido allí y con pesar por haberlo dejado. Por favor, aceptad mi agradecimiento y dad mi cariño a mis maestros. Und dieser Brief lautet folgenderweise: Sehr geehrter Herr, ich schreibe Ihnen diese Zeilen aus Dankbarkeit für all die Freundlichkeit, die ich während meiner Zeit in Ihrer Obhut erfahren habe und dafür, dass Sie mir jetzt einen geeigneten Beruf beigebracht haben, um meinen Lebensunterhalt zu verdienen. Ich bin sicher an meinem Bestimmungsort angekommen und wurde von meinem Arbeitgeber freundlich empfangen. Lieber Herr, ich danke Ihnen für die Ausbildung, das Essen, die Kleidung und alle Annehmlichkeiten, aber vor allem danke ich Ihnen für die Unterweisung im Wort Gottes, die ich in diesem Waisenhaus erhalten habe. Dort lernte ich Jesus als meinen Erlöser kennen. Mit ihm als Führer hoffe ich, in meinem Beruf erfolgreich zu sein und Ihnen so meine Dankbarkeit für all die Freundlichkeit zu zeigen, die ich erhalten habe. Bitte nehmen Sie meinen Dank an. Ich hoffe, Sie haben noch viele weitere Jahre Zeit, sich um Kinder wie mich zu kümmern. Ich bin sicher, ich werde oft zurückblicken und mich mit Freude und Bedauern an die Zeit erinnern, die ich in diesem Heim verbracht habe. Mit Freude, weil ich dort gelebt habe, und mit Bedauern, weil ich es verlassen habe. Bitte nehmen Sie meinen Dank an und grüßen Sie meine Lehrerinnen und Lehrer. En 1860, George escribió: Una gran obra del Espíritu de Dios comenzó en enero y febrero entre las niñas de 6 a 9 años. 1816 schreibt George: Ein großes Werk des Geistes Gottes begann im Januar und Februar unter den Mädchen im Alter von 6 bis 9 Jahren. Se extendió a las niñas mayores y luego a los niños. Es breitete sich auf die älteren Mädchen und dann auf die Jungen aus. En 10 días, casi 200 de los huérfanos encontraron la paz a través de la fe en nuestro Señor Jesucristo. In 10 Tagen fanden fast 200 der Waisenkinder Frieden durch den Glauben an unseren Herrn Jesus. Pidieron que se les permita celebrar reuniones de oración entre ellos y desde entonces las celebran. Sie baten darum, untereinander Gebetstreffen abhalten zu dürfen, und das tun sie seither auch. Muchos de ellos expresaron su preocupación por la salvación de sus amigos y parientes y les hablaron o escribieron sobre cómo salvarse. Viele von ihnen brachten ihre Sorge um die Errettung ihrer Freunde und Verwandten zum Ausdruck und sprachen oder schrieben ihnen, wie sie gerettet werden können. Wow, lo mismo de George, ¿no? Lo que él tenía. Also das, was George La oración. hatte, das Gebet, dieser Geist, breitete sich in den Kindern aus. George Müller recibió en donativos en todo, al valor de hoy, ¿quieren saber cuánto recibió en total? Also George Müller erhielt Spenden in Höhe von, wollt ihr wissen, was der Wert heute wäre, der heutige Wert? Más de 280.000 millones de dólares. Mehr als 280 Milliarden $. Se dice que todo lo que por las manos de Müller pasó es más de lo que hoy por hoy es el millonario más que tiene más millones, ¿cómo se llama? El millonario número uno del mundo. ¿Ya? Also würden wir das Geld, was damals erhalten hat, also diesen Wert dann auf die heutige Zeit bringen, dann wäre heute eins der
Top-Milliardäre, die es je gegeben hat. Ahora, otra vez, sin pedir nada a nadie. Und ich betone nochmal, er hat nie jemanden um Hilfe gebeten. Las casas alojaban 2000 huérfanos. Die Häuser beherbergten 2000 Waisenkinder. Y pasaron por allí 10.000 huérfanos y a ninguno nunca le faltó nada. Und insgesamt sind 10.000 Waisenkinder da durchgezogen durch diese Waisenhäuser und keine von ihnen fehlte jemals eine gesunde Mahlzeit. Y a pesar de que, es verdad, cuando uno lee el diario, es cierto esto, a pesar de que muchas veces comenzaban el día sin un centavo, Und wenn man sich das Tagebuch dann anschaut, dann stimmt das, was ich jetzt hier sagen werde. Auch wenn sie oft den Tag ohne etwas anfingen, pero Dios siempre se las ingeniaba para darle lo necesario en el momento. hat der Herr immer dafür gesorgt, dass sie immer an dem Tag das hatten, was sie brauchten. Durante todos estos años, lo único que George Müller hizo fue confiar solamente en el Dios vivo. Das Einzige, was George Müller all diese Jahre tat, war, auf den lebendigen Gott zu vertrauen. Él dijo, no hay ni un solo hombre que pueda decir que yo le haya pedido un céntimo. Todo ha llegado como respuesta a la oración de fe. Er sagte, es gibt keinen einzigen Menschen, der sagen kann, dass ich ihn jemals um einen Pfennig gebeten habe. Alles ist als Antwort auf Gebete des Glaubens gekommen. A ese orfanato quiero decirles que hasta llegaron los reyes de Inglaterra para verlos. Also sogar die Könige von England waren in diesem Waisenhaus, um es sich anzuschauen. Venía gente de muchos lados para ver cómo se pudo levantar semejantes casas y sostener a estos niños sin que estén pidiendo ayuda. Viele aus verschiedensten Ecken der Erde sind einfach zu diesem Waisenhäuschen gegangen, um es sich anzuschauen, um sich einfach die Frage zu stellen, wie kann es sein, dass das hier ohne Spenden oder also so aufgesagte Spenden errichtet werden konnte. Wie ist das möglich? Un periodista le preguntó si pasaba mucho tiempo de rodillas. Ein Journalist hat George gefragt, ob er viel Zeit auf seinen Knie verbringe. Y él dijo, Und er antwortete, durante horas todos los días, yo vivo en el espíritu de oración. Oro cuando camino, cuando caigo y cuando me levanto. Y la respuesta siempre viene en camino. Decenas de miles de veces han sido respondidas mis oraciones. 1,5 millones. Cuando sé que algo es correcto, que es la voluntad de Dios, me pongo a orar por ello hasta el final. Nunca desisto. Er antwortet, jeden Tag stundenlang verbringe ich auf meinen Knien. Ich lebe im Geiste des Gebets. Ich bete, wenn ich gehe, wenn ich falle und wenn ich aufstehe. Und die Antwort kommt immer auf dem Weg. Zehntausende von Malen wurden meine Gebete erhört. 1,5 Millionen erhörte Gebete. Wenn ich weiß, dass etwas richtig ist, dass es Gottes Wille ist, bete ich bis zum Ende dafür. Ich gebe niemals auf. En 1875 comenzó la primera de varias giras por el mundo. 1875 begann dann die erste von mehreren Weltreisen. El orfanato lo dejó en manos de su yerno y de su hija. Das Waisenhaus überließ er seinem Schwiegersohn und deren Tochter. Dice que en total realizó 12 giras. Insgesamt unternahm er 12 Reisen, Weltreisen. Entre sus 70 y 87 años. Zwischen seinem 70 und 87 Lebensjahr. Ahí se cumplió su sueño de ser misionero. Da wurde sein Traum, Missionar zu werden, erfüllt. Comenzó por Inglaterra, Er begann in England, se fue a Europa, dann nach Europa, a América, Amerika, a Asia Menor, nach Asien, a Rusia, Russland, a Australia, Australien, al Lejano Oriente. Orient. Dice que se calcula que durante esos 17 años, 3 millones de personas lo escucharon. Man vermutet, dass in diesen 17 Jahren, wo er auf Missionsreisen war, mehr als 3 Millionen Menschen ihn gehört hatten. Y que habló 5.000 y 6.000 veces. Und er sprach zwischen 5.000 und 6.000 Mal. Recorrió 42 países. Er bereiste 42 Länder. Entre 70 y 87 años. 70, 87 Jahre alt war er.
Viajó más de 320.000 kilómetros. Und er legte über 320.000 Y Kilometer no había zurück. aviones. Und damals gab es gar keine Flugzeuge. En carros, Also das heißt en barcos, in Schiffen, con caballos. ja, so, No, in carros. Kutschen, in Kutschen. Ya, sí, o sea, no eran viajecitos de placer. Also keine gemütlichen Reisen, kann Ja. man sagen. Seguían con el instituto. Das Institut lief weiter. Y en total 122.000 personas fueron enseñadas en esas escuelas con recursos que el Señor les dio. Und insgesamt wurden 122.000 Menschen unterrichtet in diesen Schulen mit den Mitteln, die der Herr ihnen gegeben hat. Se distribuyeron más de 200.000 Biblias Es wurden mehr als 282.000 Bibeln verteilt, y se entregaron también 1.500.000 Nuevos Testamentos. sowie 1.500.000 Neue Testamente. Misioneros de todas partes del mundo fueron sostenidos. Missionare aus allen Teilen der Welt wurden unterstützt. Y también, bueno, aparte de los 10.000 huérfanos, Und nicht weniger als 10.000 Waisenkinder ¿sí? Gracias a la misma provisión de parte de wurden Dios. dank der gleichen Versorgung versorgt. Alguien le preguntó cuál era el secreto de su obra. Jemand fragte ihn, was ist denn das Geheimnis deiner Arbeit? Y él dijo, Und er antwortet, hubo un día en que yo morí completamente. Morí para George Muller, sus opiniones, preferencias, gustos y voluntad. Morí para el mundo, para su aprobación o crítica. Morí a la aprobación o crítica de mis hermanos y amigos. Y desde entonces he intentado solamente mostrarme aprobado delante de Dios. er antwortet auf die Frage, was sein Geheimnis sei für seine Arbeit. Und er sagt, es gab einen Tag, an dem ich starb. Ich starb völlig. Ich starb für George Muller, seine Meinungen, seine Vorlieben, Geschmäcker und seinen Willen. Ich starb für die Welt, für ihre Zustimmung oder Kritik. Ich starb für die Zustimmung oder Kritik meiner Brüder und Freunde. Und seither versuche ich nur noch, mich vor Gott zu bewähren. Que es algo que también en Impulso estamos viendo, el morir. Und das ist auch eine Sache, die wir in Impulstreffen mehrmals sagen, das Sterben. George Muller se fue con Dios en una mañana el 10 de marzo de 1898. George Muller ging eines Morgens am 10. März 1898 zu Gott. A la edad de 92 años. Er war 92 Jahre alt. Él dijo, el gran error que se comete entre los hijos de Dios es que no perseveran en la oración, no se mantienen orando, no son persistentes. Si desean darle la gloria a Dios en todas las cosas, deben orar hasta que las consigan. Und er lässt uns hier einen schönen Hinweis. Er sagt, der große Fehler, den die Kinder Gottes begehen, besteht darin, dass sie im Gebet nicht ausharren. Sie beten nicht weiter. Sie sind nicht beharrlich. Wenn sie Gott in allen Dingen die Ehre geben wollen, müssen sie beten, bis sie es bekommen. Yo aquí lo que veo en George Muller es muerte, Was es el ist morir al yo. Was ich in George Muller sehe, ist wirklich der Tod, der stirbt seinem Ich, seinem Ego. Él vivía una vida de altar. Er führte ein Leben der Intimität, De altar, de morir. ein Leben vor dem Altar, also das ständige Sterben. Una vida de comunión. Ein Leben der Gemeinschaft. ¿Sí? Él dice que oraba en todo momento. Er sagt, er betete zu jeder Zeit. De intimidad. Er hat ein Leben der Intimität mit Gott. Él se despertaba y antes, dice, de ir a desayunar, estaba un tiempo orando al Señor. Er ist aufgestanden und bevor er überhaupt frühstücken ging, hatte er seine Zeit mit Gott. De confianza, Er vertraute Gott. porque esa comunión con el Señor lo que trae es confianza. Denn diese Gemeinschaft mit dem Herrn bringt Vertrauen. En creerle Er glaubte ihm.
Y hay muchas cosas. Und hier gibt es Hay ganz viele muchos, weitere Sachen. es tremendo lo que uno puede saber de George Müller. Es ist wirklich unglaublich, was wir von George Müller lernen können. Pero ese Dios de George Müller Aber jetzt kommt das Beste. Dieser Gott, der Gott von George Müller, es también nuestro Dios. ist auch unser Gott. Ese Espíritu Santo que le daba la confianza Dieser Heilige Geist, der ihm dieses Vertrauen schenkte, está con nosotros ahora. ist heute auch hier mit uns. ¿Sí? Confiemos en el Señor. Lasst uns auf den Herrn vertrauen. ¿Sí? Podemos, él dijo, y a mí me emociona, siempre que lo leo termino llorando en esta parte. Immer wenn ich es lese, fange ich an zu heulen. Dice, morí a mí. Immer wenn ich es lese, bin ich sehr berührt, denn er sagt, ich bin George Müller, also ich starb für George Müller, ich bin gestorben. Hasta de mis opiniones. Sogar meine eigenen Meinungen bin ich No importa gestorben. lo que yo piense. Mit anderen Worten, es juckt niemanden, was ich denke, es juckt nicht mal mich. ¿Sí? A lo que me gusta o no me gusta. Es ist egal, was mir gefällt oder was mir nicht gefällt. Morí para el mundo. Ich starb für die Welt. ¿Sí? Si me critican o no, Werde ich kritisiert oder nicht kritisiert, das ist mir egal. a que me aprueben, Ob ich überhaupt eine Zustimmung erhalte oder nicht. porque al único que yo debo ser aprobado es por Dios. Denn ich möchte nur diese Zustimmung von Gott haben. ¿Sí? Y esto que acabamos de hablar, Und das, was wir heute besprochen que es haben, muy poquito, und das ist wirklich wenig, ¿sí? Que nos pueda inspirar, como él decía al principio, que nos pueda inspirar en la fe. so wie er es am Anfang selbst geschrieben hatte, soll uns als Inspiration dienen, um zu glauben, Para que podamos creer por cosas grandes. damit wir auch große Sachen glauben können. Que si Dios nos dijo algo, Dass wenn Gott uns was gesagt hat, que podamos orar wir es beten können, hasta que bis lo obtengamos. es geschieht. Y cuando lo tengamos, Und wenn wir es haben, darle la gloria al Señor. geben wir den Herrn die Ehre dafür. Amén. Amen. Vamos a orar. Lass uns jetzt beten. Vamos a orar. Lass uns jetzt beten. Señor, tantas gracias te damos por tu fe. Herr, wir danken dir für deinen Glauben. Señor, queremos eso mismo, Señor, que podamos alcanzar cosas grandes en ti. Und genau das wollen wir. Große Sachen in dir erreichen. Porque este mundo debe conocerte a ti, Denn diese Welt muss dich kennenlernen por lo que tú haces en medio de tus hijos. und soll dich erkennen in dem, was du inmitten deiner Kinder tust. Señor, que no estemos mendigando ayudas, Herr, wir möchten nicht nach Hilfe betteln, sino creer en ti, Señor. sondern dir glauben. Dar esos pasos de fe para creerte Diese Glaubensschritte gehen, um dir zu glauben. y darte toda la gloria a ti. Und dabei dir all die Ehre und Herrlichkeit geben. Señor, te bendecimos y te adoramos. Herr, wir segnen dich und wir beten dich an. En el nombre de Jesús. Im Namen Jesu. Y yo te animo que comiences a dar pasos. Und ich ermutige dich, dass du anfängst, auch Glaubensschritte zu gehen. Da pasos de fe. Gehe diese Glaubensschritte. ¿Sí? Porque el Señor te ama. Denn der Herr liebt dich. El Señor te ama. Er liebt dich. El Señor te ama. Er liebt Y dich. quiere bendecirte. Und er möchte dich segnen. Ora al Señor. Bete zum Herrn. Ora al Señor. Bete zum Herrn. Pídele a Él. Bete ihn. Porque Él lo va a hacer. Denn er wird dein Gebet erhören. Si puedes conseguir la biografía de George Müller, te animo a que lo leas. Wenn du dir die Biografie von George Müller irgendwo besorgen kannst, dann empfehle ich es dir. Lese es. Y te va a conmover hasta las entrañas. Und du wirst wirklich bis zu ganz tief in dir berührt sein. Dios te bendiga. Gott segne dich. Y nos estamos despidiendo hasta la próxima vivencia con Dios. Biografías. Und wir verabschieden uns und wir sehen uns beim nächsten Erlebnisse mit Gott. Thema Biografien. Gracias a los que hoy han estado presentes en esta grabación. Und danke auch an diejenigen, die heute präsent hier waren bei dieser Aufnahme. Y bueno, y nos estamos viendo. Und wir sehen uns. Chao. Tschüss.